Na rūpāvacarā kusalā dhammapaccayā. Rūpāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na rūpāvacarā nakusalā dhammapaccayā. Na rūpāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā dve. Na rūpāvacarā nakusalā dhammapaccayā. Na rūpāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na rūpāvacarā nakusalā dhammapaccayā. Na rūpāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā dve. Na pariyāpannā kusalā dhammapaccayā. Na pariyāpanno kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na pariyāpannā nakusalā dhammapaccayā. Pariyāpanno kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā dve. Na niyyānikā nakusalā dhammapaccayā. Niyyāniko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na niyyānikā nakusalā dhammapaccayā. Na niyyāniko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā dve. Na niyyānikā nakusalā dhammapaccayā. Niyyāniko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na niyyānikā nakusalā dhammapaccayā. Niyyāniko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ပျစ်စာ။ Nānuttarā nakusalā dhammapaccayā. Anuttaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anuttara nakusala dhammapaccayā. Sahuttaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā dve. Na saraṇā nakusala dhammapaccayā. Saraṇo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ. Saraṇabyākatā dhammapaṭicca. Araṇobyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Araṇanabyākatā dhammapaṭicca. Araṇobyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā dve. Na hetū nasukhāya vedanāya sampayuttā dhammapaṭicca. Hetusukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetū nasukhāya vedanāya sampayuttā dhammapaṭicca.